Sharing ni mangpli tini Saraswati norok sawino tini kwbangma lukurokno beralaika o bahaino chung mangpli nukha Sikwla kha Thansa bodol rok bai songjajak o tini Saraswati puja hai keba chung o jaga tini o bahai din rogo chung kwbangma thai rogono beralaio ma pha nana dabra rok bai khai chung siri sitini simino chung Hindu je dharma khai tongnai rok o bahai keno chung palaio nugu o bahaino tini ni mangpli naine di chini notice korang bai kwrwngai. Media no, post pakai borok kai sini kok teman bagai. Nadi sini Mahindra parawo, bisi bunum no bahai kono home do dong palai jagai tunggu, tai kubangma lama bo sampah, koma gari dura light tunggu, koma borok hayu tanggu, odago mani prosad no sawi, mani asibe nawi tanggu. Kom se kom tini borok kalaya himpano 340 upor borok haika norong nubiman kana tabu phanya tongo thangmu kore oba haikano sungtibo bisburum masino jaga borok kubang phanya nungtun tibo jate sirnang tun oba haikano mane sino o jaga ni Sikwla kha Thansa club ni pokho theke jotono sung khakaham yafaro tai joto oba haikano sini sirisitini tuimung tangmung tai oba haike sung surimung lobsamung oba harungo joto mani wi thangna ningkun tai tipra hasteni joto lukurok borok bo joto no oba haikono sini sirisitini tuimung rongno tui nana nung tini o Sikwla kha Thansa club o Saraswati Mwtai kaima thayo phai bahai ma tongjaka nung sai khna rigade Sikwla thayo Saraswati kaima Mwtai poti bosono kayo ani busukko kugo club hawo busuk tom thoka busuk nai thoka 대부 못이 제일 나이 토가예 사라 빈 사라 버서 가이 탕고 나이 토가 대부 끼쳐 탕고 아니 무슨거 이거 클럽 할머니 무슨 나이 토가 무슨 버럭하이 얼어막나 저거 끼시오 해봐요 아니 무슨 거 함가 가이 탕고 아서 버서가 보이해 원래 뭐 그걸 안한거 가이 쿠시하는 거 가이 짜리 가이 저거 막 미스테로 해봐요 o jaga o je Saraswati Mwtai kaijak mani busuk bosor hairo kaijak khna o je bisi busuk hairo bosoro Mwtai kaijak mani balo kha boro 4 বছর জমা 10 বছর কাখনা 10 বছর আগে বকলা খাই তো ইরব কিছু কুলো বই পুতুন খাই আমালি ছিল এ অর খাই খাজা